Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Mulatama hari Minggu atta persaurata doho tuhata marede mahita sia buku ede nomor 257 ayat sada doho uduna. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Natu mapalangit dohot tanoon. Sono didok Tuhan Jehuba, jowon nama ahu, jala alusan nama aibana, sai dongarakku do ibana jumpa hagugotan, paluaukku do ibana jala marmulia ibana bahenokku. Sai pamahapokku do ibana sarimatua, martua do nahudul di pangodingan ni natumibuli, jala mia di linggoman ni pargogo naso hatu dosa. Nama dok tu Jehuba, haporusakku jala partano bato aku debatakku, marhapurusan tu hodo au, haleluya. Haleluya. Ali Tuhan debata amana
hami na di banua gicang. Asima roham di hami halak nagaleon. Di idaho nagugo do musuh nami. Saitalu do hami di bahen ala ni hagaleon nami. Di baheni hupang ido hami tuho. Sai pargugoi jala pamonang mahami. Maralohon musuh nami. Marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi homapati ni debata imana tersurat sian pesalmen 50 ayat 15 songonom madidok. Jala jauh maahu jumpa di hari hagogotan. Asa hupalua ho, asa dipuji hoau. Ido sahatna atau ngerap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargogo imahami. Mangulahon na hobarto pati mi. Amen. Maret mahita. Tato pote madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pergugu naso hatu dosan para siroha nasumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolom ro tujolo ni habang sam habadia ummi. Manopoti jala menganggukot dosa nami. Masa jo tuar sahi hami homar hite-hite pikiran. Dohot hata dohot pabahenan nami naroai. Dang hu haholongi hami ho sian nasa rohanami. Dohot nasa ati-ati nami. Dohot nasa toddi nami. Dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami. Nang doso diri nami hubahek kami. Dibaheni tamado rimasammu jala umummu hami. Tuhamatean saliling nililing nai. Alay na mapurus mahami no aing tuasi ni roham na gudangi.
mangido sian nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhutna. Sayuru pimahami, baubahor rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si panguluhami dohot alani guarmu nabadiai, ali Tuhan, saya si maroham dihami halak nadangolo. Amin. Baga-baga ni debata taringok to hasesani dosa. Songonod do hata ni Jahoba, unang ho mabiar, ayahu do siluluhon ho, nunga pola hujou goarmu, ahu napunaho. Hasangapon madi debata na dikijang. Amin. Mared de mahita. Tatang ihon mahata ni debata di turpu epistel di mingguta sadarion, natar surat di Matius bidu opat, mamuka mesian ayat sada 110 sada, marsoring-soring mahita majasa. Dungi ditogi hoto di ima Yesus tu halongonan, asa di ujuni si polisi ibana. Dungi didapot ton si pangujuni ima ibana, nin nama. Molo tutu ho anak ni debata, dokom matu batuon gabi si panganon. Alainin nama mangalusi, nani dok suratido, apalah holan si panganon hameluan ni julma, tunasa hatani debatado, narosian ibana. Dungi ditogi ho si bolisi ima ibana tu huta nabadiai, di pajong-jong maibana tu atas bagas joroi, dunginin nama madok ibana. Walau anak debataho, timukon maderim titoru, adi dok suratido, dono kumado aku surusulana, asa unang tertutup patmu tu batu. Dunginin na Yesus mamadok ibana, doho dood di dok surati, dan jadi ujunamu Tuhan debatam. Saluhut na i lehonok kudo tuho, molo olo ho marsob batu au. Dungi
hita di kosibolisima ibana. Jadi Roma akka par di surgo makkobasi ibana. Ido sahatna mertua do akka na tumangihon hata ni debata jala no peopsa. Amin. Maredde mahita. Dakoma hapor siau tai songon nahina tidakon ni dong atas hapor siau di sadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata jahuba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mopalangit dohotan ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai ima natinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siatodi porbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tubanuatoru dung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pay mamula sogot tutanoon manghumi halak na mangulu doho na mate. Ahu porsea di todi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan di halak Kristen akan nabadia doh di hasesani dosa doh di hatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate doh di hanguluan nasora suda. Amin. Tabige makor sian ama huria.
KBG matiting di minggu tasadario. Tatang ihom matiting di Huriata Minggu 22 Februari 2026. Perjolo Guarni Minggu. Guarni Minggu sadarion ima info kafit doho topik minggu jonok do debata uju jo wow. Padua ho titing nama ragam. Parjolo padidion nabadia. Sadarion Minggu 22 Februari 2026 di permingguan pukul 10 sada wib di patupa do padidion nabadia tu opat halak ianakon ni Huriata ima Perjolo Lesia Esther Serenada Nenggolan 2 Oswald Davin Siagian Patuluhon Wayne Immanuel Siahaan Paupaton Clarissa Amoreza Hutagaol 2 Ruas Nataba Mamuka Sadarion Minggu 22 Februari 2026 Gabe Ruas ni Huriata ma keluarga A. Amang Robert Saragi Inang Boru Inang Mei Raimita Sihobing Rab doho 2 hala ianakonna Nasida Rosian GKPS Pasar Kemis Resort Tangerang alamat Jalan Siswa Dalam nomor 26A Sukaasi Tangerang Sianwik 20 Sia Energi 26 Sadawalu Opat Tolu B. Amang Eko Fernando Parluhutan Simajutak Inang Imelda Pakpahan Rab doho 2 hala ianakonna Nasida Rosian HKBP Palmerah Pertamburan Resort Palmerah Petamburan Distrik Walu DKI Jakarta alamat Premier Park 2 Blok Ki 23 Modern Land Tangerang Sianwik 10 Energi 26 Sadawalu Opat-opat Patoluhon Ruas Napida Mamuka Sadario 22 Februari 2026 Nunga Pidda Huria keluarga Amang Jonardi Fernando Pasaribu Inang Septri Parida Ernawati Butar-butar Rab doho 2 hala ianakonna Sianwik 36 Energi Sadatolu opat Pidda tu gereja HKBP Luban Hariara Haunatas Resort Haunatas Distrik Opat Toba Paupaton permingguan keluarga hari Minggu tanggal 1 Maret 2026 di Patupa Huriata do permingguan Minggu keluarga di Ganu permingguan Rab sahudulun ma nasa keluarga jala di Patupa do papungu pelian keluarga di bagasan amplop ima tuh perluan dana pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota di tahun 2020 lalu. Tapasahat ma pelian sada A, sada B, dohot pelian 2, adorang sojamita, jala pelian keluarga di bagasan amplop tapasahat tujolo dong sipul jamita. Palimahon peliat tujolo, sadarion Minggu 22 Februari 2026 di pasahat peliat tujolo dohita di bagasan amplop. Songot tada mau liate ni rohata di pakobasion yamang situa lidung nenggola di Huriaon nanaing pensiun manang purna bakti sian hapar haladon pelia sada A sada B doho 2 tapasahat adorang sojamita pelia di bagasan amplop tapasahat dung sipul jamita tapasahat ma di bagasan lasni roha paunopon pensiun situa hari Minggu tanggal 1 Maret 2026 di permingguan pukul 10 sada wib di Patupa Huriata do paborhat 2 halak situa pensiun. Ima amang situa Jonar Libong sian wik sia. Dohot amang situa Lidung Nenggolan sian Pospel Jayanti. Papituhon rapot perhalado parar tahun badan usaha dohot situa wik. Hari Jumat tanggal 27 Februari 2026 di Patupa do rapot perhalado parar tahun. Badan usaha doho situa wik niuluhon ni pendeta resort. Laho menindaklanjuti pelunasan lahan. Rapot di Patupa di gedung sekolah minggu lantai 2 Mamuka sian pukul 10 pitu wib sore. Bawaluhon periodisasi pengurus seksi periode tahun 2026-2020 lalu.
Pinabotohon ma tu ganup seksi dohot punguan di ganup dewan. Asa patopahon periodisasi manang pamiliton pengurus periode tahun 2026-2020 lalu. Nani luhon ni ganup ketua dewan dohot paniroy sian pangulag oktiki dohot parhalado. Jala di pasahat mah hasil periodisasi tu pedita resort na lumabatna di hari Jumat tanggal 27 Maret 2026 di Sermon Parhalado. Pasiahon situa week. Hobar tu hasil sermon Parhalado. Mamuka sadarion 22 Februari 2026 nagabe situa week 20 sada ima situa Menteri Manalu. Pasapuluhon ralat pertangyangan di week 22. Pertangyangan di week 22 gabe dibagas ni amang prengki sitopul inang buru butar-butar alamat panorama sepatas sada blok G nomor 10 sada. Patoluhon diakonia manang pelayanan persekutuan. Koinonia manang pelayanan persekutuan. Perjolo seksi pemuda. Hari Jumat 20 Februari di Sermon Parhalado di Pasat seksi pemuda di Huriata do trofi juara tolu. Tu Huriata songon parbue ni perlombaan futsal parheheon na poso bulung HKBP Taman Mini. Paupaton Marturia manang pelayanan kasih. Nah perjolo seksi musik. Sadarion Minggu 22 Februari seksi musik patupahon pertangyangan Bonataon niuluhon ni amang pendeta Sardono Siburian. Maringanan di Sopo Saroha masuk pukul 10 toluwip. Pinangido ma tusude anggota seksi musik asamat dohoti ulaoni. Paupaton diakonia manang pelayanan kasih. Nah perjolo dana bantuan pendidikan. Hari Jumat tanggal 27 Februari di Pasat Huriata do Marhite seksi pendidikan ima bantuan dana pendidikan tahap kedua tu tahun ajaran 2025-2026. Dana bantuan pendidikan disagihon Marhite situa week masing-masing. Paduahon ucapan selamat dan doa. Full timer Parhalado do sude ruas pasahaton. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh tu 76 halak ruas. Dohot selamat ulang tahun Pardonga Saripion tu 26 keluarga. Hatani de batamat dok sadilehon matuhosi subut roham. Jala di pasaut nasa sakami. Pesalme 20 ayat 5. Tusude ruas nomor sahid. Sadilehot tuata magogo dohot hahipason. Hatani de batamat dok. Sayhoma pamalumau ale Jehovah asatung malum huhilala. Sayhoma mangurupiau asatung dapotan pangurupio nau. Aihodo hapujyoku. Jeremia 10 ayat 14. Songoni matikting di mingguta sadarion dia katikting naso di jahon noaeng tajahama di buku acara digital naung sahat tu grup WA ganupik. Molo adong akan nahurang takas panuratono dohot pajahau di tiktingon tapatakas sematu Parhalado di wik tabi. Manang tu sekretariat ni Huriata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tuata mapako basio di Huriata. Jala di pasu-pasu manang Parhalado dohot ruas lahu patu paun akka ulaun na denggan di Huria bahen sangap di guarni tuhata horas. Tabigi makor sian na posa bulung transtiamus. Marede mahita sia bukwede nomor 206 ayat sada doho udukna laus tapa pengumuman pilihan sada A, sada B, dohot pilihan 2.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramo tiak kati-hati doh pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata nahina holongan, hatani debata barita nauli di parminggota di Arianon, ima natar surat di buku Adung nasian si Jeremia, bidutolu mamukasian ayat 40 saha tu ayat 57 songono didok hatani Tuhata hujahaha mima dihita. Saima bak do ilu-ilu ni mataku dang marpacadian dang marhasonangan pai mamana tak manonggor Jehova sian banua gijang mataku pahol sorohaku taringok tu saluhut boru ni hutakku sai di paburu-buru musuhku doa usongopidong suada paralaan nunga diredepon nasidang olukku di bagasan godung lam ditopas dope batu tuau nunga pola disalpui aik ulukku pola hudok tos manon hosaki jadi hupa jauh-jauh maguara muale Jehova sia godung apala na bagasi ditangi hokodo suaraku unang tung padao pinggolmo sian hoi hoiki dohot sian anggu hangguki jonok doho diari ujuna jou-jou wau tuho nimmudo unakko mabiar olak ni ima sahakna tema na sahak tu hita jonok do debata uju jou-jou wau. Tuhan dekat tatkala aku memanggil. Guarni mingguta info kapit. Jowon nama au. Jadi alusakku ma ibana. Hurian itu hatana hina holongan. Ditikki sada tikki marabok ma sibolis diuluhon pemimpin ni sibolis saportibi jadi adong do sudiaka koordinator sian utara selatan timur dohok barat marpungu ma judul ni rapok nasida ima bohado benota asa susah sude jolmaon termasuk sude kahalak kristenon isadok portibion evaluasi jo ibai bejolo laporanna melapor ma koordinator nasian bagian utara songonod do katuanami molo lau halak kristeni manang na tu sada pesta manang na tu luak na dao itor hubaim ma mangulu salugo guguhian madabu ma kapal nai mati mana sida godang oh alai dok ketuanai ma dang jago ho dang berprestasi do peho inna nah di bagian selatan tong melapor di bekko husegai dalan mulu lewat talahi maramati akalahi ini pedang luar biasa dope gatiot dohan non molo songoni dope nabui ulah honom minna na sebelah timur di bekko
merbedai upaya nak rumah tangga. Masa halahi berselingkuhi. Merjuji akka mata. Adong judi online do akka nasing. Do kadirti. Roma ulan disolisi lumayan. Aledak kibak dobi. Nasian barat ay bekko. Omana hubain. Mulu adong parpunguan ni halahi manaringoti hatani debata moddo-hoddo hubain. Itor neng terpuduk palahi. Mulu adong manaringoti hatani debata natoras di jabu. Itor hubain haci si parion ni anak nai. Alai mulu manaringoti heping manur bajuna itor las rohana. Sado asal panaringot yon ni tuhatani di batama itu rupa lalak mahalahi asal nang romar pea do marmingguin na to roma kepala ni si polisi itu ridok majempol hodo nomor sada anga habis besuri halahi molunga songoni itu dilehom maping harga di bana songoni ma ceritai. Urian itu hatana hina holongan di barita naulion tumatangis sada panurirang na burju. Panurirangon sebetulnya anggosian secara keberadaan parangulionnya dinggado. Ay anak ni imam di mana? Nang pula na puguson. Dangalan na sumangan. Alay ala naipaksa hatani dewata do iba naikonang gukonon na hati goran. Idok di bidu 20. Ay nga sehudok niat Tuhan. Unang lao biyaw tu sidang pasatok ko barita na uli. Ay molo pasa barita na uli habis daw dia tuhi. Sai hupa sitop lau manahan alay dang tola pa wai songona pido hatami di bagasan ate-ate kuikon huang gukon. Neibana. Urian itu hatta jauh-jauh na tuitan waing ay hiado hamu tangis sakamangin na. Hiado. Untuk siapa kita menangis? Tuisi do kita menangis, tangis. Karena apa kita nangis? Anggo tangis do iba nala habis sepeng nala merjuji. Adang na luar biasa, sedang na tangis na birmutui. Tangis alane ben na di. Kalau muda-mudi itu nanti nangis karena malas sekarang belajar, jadi enggak mempunyai masa depan yang bagus, itu juga nang perlu tangis tuh sih. Si Jeremia tangis, ala dibereng ibana, jolmaon, sudah mengarah kepada tren yang berbeda. Kepada tren yang salah. Ama tren nasalai. Nang itangi ihop behatani di bata. Ahaci si pareon na mabigi moloadong akapanurirang mamicangi dosana. Nalomoro hanay ima moladong panurirang pergagap toy maulay may disirang pola buhay molo mardosa pihotong do surgoho. Ido na ipatangi-tangi. Alani permusuhan ni si Jeremia dang nadong musuna alani pangalahona. Tangis ni iba na ilaw tuliya na majolmaon. Arahnya mau kemana?
Alani di ban semabak bak doi lui mataku dang marpacadian dang marahasonangan. Asahurian itu hatta jauh-jauh ni baritana uliot tu hitan waing dia kama nami do ina nami mudah-mudi nangislah sekarang. Tangis mahitan waing. Alana molo 5 tahun do 10 tahun nari hita tangis sudah terlambat. Nga menyesal. Arah ni perdalanata tu dia don waing. Kesenangan kita mana sekarang? Lomoni rohani anak kota tu dia don waing. Kecenderungannya kemana sekarang? Aisyah apa berrohat kapan orang pergak gapi. Aidu gabi, itu lawan nana paling banyak itu pukon. Jadi molojina hadis Yeremia 20 ayat sada rodi ayat tolu nama mukuli mana imam do mangatu ulun anak kening naidok nai nunga diredep pon nasida ngoluku di bagasat godung lam ditopas sedopi batu tuau. Dan ini fakta. Tajahaman no di Yeremia 20 ayat sada rodi tolu adong do guarni imami, alimulu hujahan non huruk anno guarni imami suatu ngarong kuarta sunguni iti. Dia bisa rana imahana kan? Tampolah huruk guarna yang setajahan non. Ale imana imam do. Dot godang do pihak kapan urirang pergap-gap. Yang menjanjikan yang baik-baik saja. Tu si may bana tangis. Tu kecondongan. Anak kota no yang condong na tu dia doa kamang. Sudah do pehita no yang manangis so ni akka ama manangadong do paula so ivereng. Aura gudo. Alana nabui hubereng dan mudah-mudahan ngai si sude naroi betul-betul murni terjaga dengan baik. Jaladak kolan ni hakai Tangerang kota nian. Ali ngai kecenderungan tren. Dikidimedak kami ada orang so masa Covid. Sidung maawar PA hari Sabtu. Olo makeliling naroi akan apa sebulungi paling 40. Di HKB Tangerang Kota pe tersongoni do nang penong 2 paling 50. 50. Molo luar biasa molo 170. Atik penong 2. Napa sebulung huria dohot napa sebulung transiamus. Na utaringoti ni bedani alai molo lawau tu kafe motor gokian penuh. Tu kafe tu kakelaf malami penuh di parkir nih. Trennya atau si veterenna. Akana kota no yang akamangenang. Terennya kemana? Arahnya kemana? Ya aduh kamu tangis tuh sih. Tangisilah sekarang. Molo nungau tangi tuh sih. Sian podat tak akan auli. Ada iblis di situ. Adong do si bolis di sini yang bekerja. Nama beta-beta, suara siapa yang paling didengar? Kepada siapa telinganya lebih sensitif? Lau begisa. Nakining guarni minggu tajuon nama au. Masih didengarkah Tuhan memanggil? Manang suara ni nasing do IBG. Utakas dope si pareon ni aka anakon mangudukon pajoon ni debata, mangudukon podana uli pinasaha ni natoras atau yang lain.
Tapa husor-husor mai jala saunari mai tatangis. Karena besok sudah terlambat. Jadi son na pinabuana na parjolo si Jeremia manangisi tren kecenderungan daripada umat Israel yang sudah lari jauh ngalam dau. Dang majono tu Tuhan ibe. Na paduahon hurian itu hatta na tinangisan ni si Jeremia ima tu dia maboru Jerusalemon haduan. Ayat 50 sada mataku pahol sorohaku taringo tu saluhut boru ni hutakku. Di mana moral tidak bagus lagi, yang paling menderita adalah perempuan. Nah paling korban dan tidak berharga borua. Jita bereng biman yang borutei. Saunari bereng. Anak kota kan nagelengi dan yang mau dibaptiskan anak-anak ya. Lihat anak-anak kita itu sekarang. Uju mek dope. Ceria sekali. Tabuate. Mekeli mana, marmiami mana. Molo sedang diabing halain ang beningnya matanya. Gak ada kebohongan di sana. Disudiaka natoras. Lomodoro hatta anak kotai molo tiki geleng kita lihat dia polosnya, kita lihat beningnya matanya. Sahak tu duli-duli na merbaju ibana hadwat songoni beningnya matanya, tulusnya hatinya. Bagaimana dia mendengar orang tuanya. Tatangi si manuaing. Ya doi tangis Raja Daud. Ujumate Raja Saul di Dolok Gilboa. Aleho Dolok Gilboa. Dan dia kutuk mulai sesadari odang adong beroudat tuhoinna. Jalanin na lani tangis ni Raja Salomo isa sadari od tu Dolok Gilboa. Gak ada lagi hujan. Ay dihodo marmatean lobu-lobu ni debata. Akan sinuru ni debata di homar matean. Baru diuduk na mangihut. Adong do di bibel tayo ni akamanginang. Ya adong na yamed jahay. Ada. Ya adong jahay ada cerita kayak gitu. Molo dang adong. Itulah pertanda tren kita udah jauh. Baru diuduk na idok imana ma. Alehamu boru Jerusalem. Tatangi si Raja Saul. Namarulos setuhamu ulos surta. Mardabot-dabot. Seorang pemimpin yang baik. Ayah yang baik. Maparabiti boruna. Seorang ayah yang tidak baik. Yang telah tidak memberikan nasihat yang baik kepada tuboruna. Keteladanan yang baik. Sabutulna hitanu ngamapai salang-salang boruta. Apa bajunya? Asa unang holab baju nasian tukang jahiti dohok nasiap pasar baru siap pasar dia manuhor. Tabahin. Perlu itu perlu, tapi ada pakaiannya lagi yang lebih. Tatangi si saunari borutai. Sonang meilay tasugot. Ajaran suku Batak sebelum beriman adong. Tweet si turi setara tweet pangalahona. Molo tweet bawayi maago horbona. Alay molo tweet borui maago ibotona. Dang ita he? Dang idokon? Ibotok ku tweet saya yang hilang. Gak ada lagi arti. Molo maago ibotona berarti maago bapak anak. Molo ngamati bapak na ibotona ini nama bapak na. Itu yang ditangisi. Natangisi manuaing. Mataku pahol sorohaku taringo tu saluhut boru ni hutakku.
Dan tatkala firman Tuhan ada yang berseru-seru dan nyaring bersukacita siapa? Maria Yesutu mahwale boru Sion marolo polo mahwale boru Jerusalem. Ida marajam manopoto. Di mana ada firman di tengah-tengah keluarga, iboto nape sukacita. Di mana ada firman, tidak ada lagi firman di tengah keluarga, mulu berbeda iboto nai bawai dua bagulut, iboto nai boruai dua kalai nai sursar. Gak ada lagi yang persatukan. Di mana pe bingung, poro tu siap kangen, poro tu siap puden. Kelahi mereka. Mereka korban. Kemana mereka pergi? Mula dong mesti ada Batak. Mula manguli anak imana na dia majuwon na siya kangaman si P2. Nah itu. Alani hurian itu hatta kabar sukacitanya. Apa itu? Itu sukacitai. Sukacitanya. Kabar sukacitanya adalah nangis kita sekarang. Itu berita nauli. Karena mencintai itu memang membuat menangis. Dan kita mencintai itu membuat kita nangis. Tapi nangis tidak terlambat. Mabai si paingoti dibenci do. Si Jeremia dibenci do, dihasugohod do. Dia tuhi do imana. Moloholong rohata tu do ngatakan ko paingotot ta do. Meskipun kita dibenci. Memang mencintai itu membuat kita sakit. Alanido molo adong marsahi anak kota nataha holongi molo marsahi imana kan alani cinta targawido kita marsahit kita jolo tangis. Tapi itulah cinta yang benar. Maka kalau kita mencintai anak-anak kita nangis sekarang. Sesali itu tren, arahnya mau kemana? Hurian itu hatta molo di ala taringot itu sona boru ni Jerusalem na kiningani di PA ama na diari nasal pungahudokon. Dan ini memang bukan kata-kata saya, lai adong dosa dapat dohan di YouTube tape adong doi sian Profesor Dr. Reynald Kasali. Nah dong ada warna inganan pertemuan dan juga kapengajaran dopa arah ni Jati Sampurna ujung ibaen warna rumah perubahan. Purus tapi ngahya itu siadong di YouTube na kapad ditani hagabi pi ngahya ibadi si kapembekalan. Gabi do imana membekali. Saya do imana songonon. Ada kecenderungan generasi muda kita sekarang gabi guari mana ma generasi strawberry generation. Bahasa iba strawberry. Bahasa nang ibaen generasi duren. Berkuat. Alain na mana ciri strawberry adalah mudah busuk, mudah pecah, mudah rusak. Diarahut tu sol lebek. Mudah terpengaruh. Mudah-mudahan ini salah. Mudah-mudahan sekarang yang bergereja di sini remaja dan muda-mudi adalah yang kokoh dan teguh. Tidak ikut arus. Tapi betul-betul dia role model, dia mempunyai arusnya sendiri. Tapi tren sekarang seperti itu. Alani do nagodangan yang nomor baju murah jual diri. Holan alani hempon. Kau itu ama-ama peda, nampak soal. Nah, to kakonglomeratina lawi mendi-mendi tabering di YouTube tay banyak. Bukankah itu generasi strawberry? Yang lebih berjuang, susah-susah, menderita. Yang penting harga dirinya tetap terjaga. Maka kita tangisi sekarang. Unang songonian non. Suatu ngadong kecenderungannya kenapa so tahu muda-mudi tahun meninggal ho Yesus. Holanala niaha yang sangat singkat sementara itu. Holanala mabiar di mana dang mangan, mabiar di mana male, mabiar dang rapotan karejo. Dia gadaikan dirinya. Tangisin sekarang. Bohal tu si. Tidak ada yang lain selain daripada firman Tuhan. Holak katani debatado. Alana itu hatani debatado. Oloi hamuma debata.
Alo kamu masih polisi, baru mana mapur siap kamu. Di luar itu nggak ada. Konido, hola mardongato ni baana do mardongato Tuhanido, kita menang. Hanya jika firman Tuhan jadi fondasinya, dia jadi pemenang. Kalau tidak, dilulantakkan. Bahasa Horwah. Ayuh tetap arwahun nak kini ngamang enang episteli. Bertanding ayat-ayat simbolis lo Tuhan Yesus. Dan kita kamang bertanding ayat-ayat lo. Bertanding firman. Kata firman Tuhan ada tertulis. Tarbaik kodo anak-anak di batado betuon galeroti. Molo dang makka porsehatani di bata bagi dia itu ya kan roti kan perlu hepeng. Alaya sadapota kepeng oload do sibolis di situ persoalannya. Bolis dang si oloammu sibolis hatani di bata ada si oloammu. Dakola siar roti yang uluan di jolma siak katani di batado. Adakah firman Tuhan tertulis jika kau anak Allah, jika kau melompat maka dia akan mengutus malaikatnya untuk menjagain kamu supaya kakimu tidak terantuk di atas batu. Betul, itu tertulis dalam Alkitab. Tapi Yesus juga tahu. Tapi bukan hanya itu tertulis dalam firman Tuhan. Adong dotong tersurat. Dan sujunammu Tuhan di batam. Jangan kau mencobai Tuhan Allahmu. Itu juga firman Tuhan. Da jago si polisi nagudangan olo Paulo yate. Tawama jo contoh. Ya ada dokku ujaha molo masain na pemilu di Indonesia on DPRD, DPD, bupati, wali kota, sahak tuakka gubernur, nagodangan kalak bata mulak lao tuaha dulu pusuk buhit. Martang yang maisi ibu mahabing dapotar. Asa terpilih imana. Soba maawasai ho portibion, bukankah itu? Di mana bedanya? Dewi. Dan kita mau dibodoh-bodohi, padahal iblis itu gak ada hartanya sedikit pun. Sotong taholoi, dan ngadong hartani sibolis saotipe. Ay sibolis kan malaikat Tuhan yang diusir dari surga di bolokot tu portibion. Pai maroat tunarokku heduen. Sabutul na molo adong nei Paulo loi sibolis. Ay sarong dodongan ni sibolis itu narokku heduen itutung. Ada ngadong bedongan nabi. Jadi akal-akal meita sarong donganna. Maka jika firman Tuhan tidak kuat kepada kita, kita akan dikalahkan. Boy do ita dicobayan non. Alani do nakkiningani. Maka keberhasilan iblis dari dalam rapat tadi adalah jika orang-orang Kristen itu dan manusia di tengah dunia ini tidak mau lagi mendengarkan firman Tuhan. Tidak mau lagi belajar dengan firman Tuhan. Awyado hudokon rupani. Aleha ay molo pareheheon sampingan mayak kaput salinik kudo. Tu pemuda-mudi. Sampingan maka pertandingan sepak poli ini kudo. Ya hudok di distrikon. Saya ngomong. Tapi apa yang paling banyak? Cerdas cermat Alkitab lah niku. Manaringoti hatani di batama ningon. Alay realita na, mulu marpuli, siyan 10 resort, gabi mar 20 resort. Ala na 2 tim na. Ala yang go CCA, tanggo 7 resort. Dan kita cerita Alkitab, lomba cerita Alkitab, hula 2 resort do. Dan yang lainnya juga. Lomba berkhotbah, sekian resort. Anggoy bae marpoli dok marcatur sudah dohot. Bukan salah, tapi itu pertandingan 17 Agustusan juga ada. Ala yang go cerdas cermat Alkitab di mana ada ulah di gereja do. Manaringoti hatani de bata. Hurian itu hatta belum berakhir.
Karena menyesal lebih awal itu sangat indah dan sangat bagus. Pasti do marhamonangan hatani debata kembalilah ke sana. Mulak matusan. Alani do disudie paru kilo na nama oli. Di kecenderungan di tren ni jolma dang tumangihon hatani debatabe. Di nama nangisi boru Jerusalem di bereng akaboru na mau kemana ini besok. Hujo do debatain na. Imana di ayat 55 ro di ayat 57. Upa jauh-jauh do guara muale jaho basian godu ngapala na bagas. Indahnya adalah ditangihon hodo suaraku. Jono doho di hari ujung na jauh-jauh wau tuho nimmu do unakko mabiar. Amanginang jangan takut. Jami tahu pedang napa biar-biar honon. Mempersiapkan do. Tapi kita udah tahu tren di depan. Karena orang-orang percaya adalah harus mempunyai intelligent question. Sudah karena percaya kok gabe intelijen do hita di nahumalek kita. Kita harus menjadi intelijen. Anak saya mau kemana? Lingkungan saya bagaimana? Bangsaku arahnya kemana? Anakku mau kemana? Alani dakolan si panganon paradion. Dok parabiton paradion. Tapi pikirannya udah kemana? Hatinya udah kemana? Pada sianau do, pada sia debata do, kita harus teliti itu. Jelimet. Ikut dohot tita. Di dia may papungota. Tarahom manasida rap jauh-jauh tu debata. Biar tahu arah itu. Adong dosa ada jauh-jauh nih si Musa yang sangat menarik. Tuhan, iko bohim dodong aku merdalan. Alana hol moloholana udah kuboto dalani. Tuhan, iko bohim dodongan anakku merdalan. Ikon hodo rap doho tahu. Bahkan Musa berkata, dangolo au merdalan ang gohak dak kumabuan. Dangolo au merdalan sesada awang godak korap doho tahu. Kita harus bersama. Dang tertogi honawa nakki sendiri. Kokodo dong aku. Baru pe berjalan di arah yang baik. Molo rapot Tuhan ita merdalan. Unang bema biar kita. Janji Tuhan. Jowon nama au, ise nama jowi hita do. Nah huruf besar, dia memanggil aku. Dan kata Tuhan, alusakku maibana. Aku mendengar dia. Hurian itu hatta, berangkatlah. Tasuatum matorus hatani debata di keluarga ta. Supaya tren yang benar itu, arah perjalanan kita itu benar. Ayat takas dari baik Yesus. Ada dua jalan. Satu sempit. Alai marujung tulas niroha. Marujung Tuhan luas sogot. Ada jalan yang lebar dan sangat banyak mengikuti tren itu. Ke situ orang rame-rame. Lebas do. Dan rahis. Bukan terjal. Tapi banyak orang ke sana. Tapi berakhir kepada kematian penyesalan. Dakolani portibion. Tunarokko. Tatangihon masuarani debata. Tatangihon jauh-jauhna. Tajoma debata. Ay ditangihon do jauh-jauh ta. Biar arah kita tetap baik dan benar. Amin. Martang yang mahita. Aliamang perningkan basa maulia tema di hatam Tuhami. Tumatangis na posomi si Jeremia dang alani jahat ni pangalahona. Alani jahat ni pangalahon ni pangsuido. Tumatangis si Jeremia dang nasusa ibana. Alay-ala di bereng do bangsona do akanak ni bangsona nunga mangalaka tuna lau susa. Tangis ibana. Ipaingok mahami nuay nga sa tangis. Utangit sok kami. Molo salah arah ni pardalanan nami. Lau tu dia do mangalakkan akon nami. Nunga denggan nuaing pardalanan nami.
arah ni akka ama doho ina mangamudihon rumah tangga. Molo naung salah hami Tuhan tangis mahami nuaing. Asa huboto hami mulak. Tu arah na dinggan. Homa Tuhan na mangalihon sihol ni roha tu hami tu mangihon hatam pahusor-husorsa. Majahaisa makka porsiai. Aido tren nauli. Nama baik kami dang manol soli adigan pe. Molo nasingi sumolsol bagi do hami haduan alai nunga terlabat. Hujo hami maho. Holam mardonga tokoboy hami mardalan. Aliamang pardenggan basah rodo hami tu mangyakon akan hawalongi hami na di bagasan para sahiton. Saboy doho na sida mekkel. Jala dipangido hatam hami asa jauh-jauh hami tu ho. Ala dia lusiho do unakko mabiar. O mana mangalion hami lumot akan hawalongi hami. Inanami Imelda Malau. Amanami John Elibert Sitinjak. Inanami Elsina Diana Simorakil. Dewi Sinurat, amanami Kalber Saragi, yanakonami Lika Lestaris Torus, Mohan Siahaan, inanami Murniati Hutabarat, yanakonami Elena Claudia Siregar, amanami Mangatar Simanjutak, Harlen Sitorus, amang Sintua Sultan MP Siregar, yanakonami Salomo Lamganda Maha, inanami Epa Rosiana Ambarita, amanami Situa Tulus Robert Panggabian, Yanakon ni Huriam Jekli Sinaga, amanami Hotman Panjaitan. Doho takkana sohago arak kami dope ati adong na opname di rumah sakit. Rawa jalan manang pemulihan di bagas nasidabi. Aliamang nabasa ape hom matangam ulau maddaw ni nasida. Pasu-pasu maparu batonna. Pasu-pasu si panganon do sino mo do kaubat na pinangan na dalam mo pamalupon. Sehoma na madulo akan waholongi hami. Pargugihon keluarga asa tarapatu panasida perawatan na umuli se paso-paso akan naniulan nasida dalam musumarihon si pakyon na narikot wakka parubatoni sang songonima karuas ni huriam nang parhalar ni huriam ti adong akan amarsak natu matangis alani pardalanan ningolu mangarsakon akayanakon nasanga lao dau siakko sehoma Tuhan nama pargugihon na toras lao manogunogu mangusehon olongi roha anggia tarbaid do pemulak jala posto rohanami molo juju hami tuho alusammu do hami dang margogo hami siad diri nami alai mardonga toko margogo do hami pabor hak masuria kana hinok mon mulak di bagas alas ni roha ala nunga huboto hami dia do dalat sidalanan nami ala nunga huboto hami molo nga dau asa mulak kami siani molo nung tiur asa hutorucok kami jala sai hudak dati hami dope mabain patupahon na lam tu dengganna. Marsangak maguarmu Tuhan mauleate mari denggan basamar hiti Yesus Tuhan nami. Amin. Huriane Tuhatta mari demahita hut pasahaton pilihan lasni rohatta tanda kasih tu amang sintua lindung nenggolan. Ilu, ilu, lima taku.
Dian itu hatana hinaholongan. Tabering ma acara ta dong do di buku acarai acara padidion da badia di halaman 4 molo di buku nahotio pami. Masuk mahita tu acara padidion da badia. Mari di mahita sian nomor 147 ayat sada. Martangyang mahita. Aliamanami nadi banua gijang narodohami tujulom mabuana kada danakon. Saya si maroham jaloma nasida gabi anak komo. Pasu-pasu jala paragogoi manasida mangyahi hanguluan sogot. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atau kamu akadongan nama buat dana sididionon. Tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tu lihat portibionin nama doa kasih si Anna. Pode hamu masaluhut bangso. Jadi hamu mana sida tu bagasan guarni de bata ama dohot anak dohot tor di porbadia. Ajari hamu mana sida mangaradoti saluhut nahuto nahoni itu hamu. Jala ingok ma. Saya dong anak kur hamu ganu pari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manangi sena porsia dohot ni di dapotan hanguluan. Alai naso porsia honauhum sugut. Tangi kamu madoh hatani de batana tarsurat di Evangelium ni si Markus. Adong maka nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai di picanga kasih sian naima nama buani. Jadi dong di ida Tuhan Yesus isogo marohana di dogma. Luasamu maka dana kiro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajau ni de bata. Na tutudo na hurokot tu hamu. Manangi sepe, anggo sosongot dana ibana majalo hara jauh ni debata. Dang bongot ibana tusi. Tungi di haul maka dana ki. Tiapi homatangan na tu nasida, mamasu-masu nasida. Atong hati dakok kamu majolo, hapor siautai. Atong alusi hamu majolo hata na husukutonon. Na parjolo. Dipangido hamu nuaing didion. Akka danakon. Tubagasan ni na hinaporsiam muna. Na paduahon. Beha. Na olodo hamu mamudai anak komunaon. Asa diboto jala dihuton nasida. Hata ni debata. Na patuluhon. Na olodo hamu marsuru nasida tu gareja. Dohok tu perguruan ni huria protestan. Asa gabe ruas na mangolu nasida. Di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahak manasida tu debata. Marhite-hite padidion nabadiay. Roma hamu sasa keluarga tujolo.
Oswald Dapin Siagian. Udi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Diramoti Tuhan di bata maho. Di habobongot mon Tuhan rajau ni di bata. Ro di saliling ni lilingna. Amin. Ali Lesia Esther Serenada Nainggolan. Udi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do bagasan guarni to di porbadia. Amin. Diramoti Tuhan di bata maho. Di habobongot mon Tuhan rajau ni di bata. Do di saliling ni lilingna. Amin. Ali Wayne Immanuel Siahaan. Udi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Diramoti Tuhan di bata maho. Di habobongot mon Tuhan rajau ni di bata. Ro di saliling ni lilingna. Amin. Ali Clarissa Amoreisa Hutagaul. Udi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Diramoti Tuhan di bata maho. Di habobongot mon Tuhan rajau ni di bata. Ro di saliling ni lilingna. Amin. Jongjong Masudiana Toras. Martangyang Mahita. Ali Tuhan di bata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungaho pasat tami akada dan ako tuho. Jala di jakokodo na sida. Gabe anak komo marhiti-hiti padidion na badiay. Asa masuk tuhuriani halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabe paniat di hangoluan na saliling nililing na. Asi maroham, doho dia kanatoras ni dadanakon. Saya pargogoy, jal ajari manasida, manogunogu dadanakon tuho. Asarap nasida taruli, dia ka artani harajaonmu. Amin. Huriani tu hatta jongjong maita saluhut na, mari de maita siya nomor 146 ayat 6. Tapasa mapiliata tutuhata martangyang mahita. Ali di batama namin na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silihol-hon na rin gandok na sa ulibasa na mauliutos. Upasat tami masiyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo tiya sa uparhasyak kami pilihanon. Patibulon harajaw mlito nga tongan ihuriam dohot di portibion. Buhay marohan namin marahite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silihol-lihon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marahite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asanani
Aliama namin na di banwa gijang sa pinarbadia magwarmo, sa Roma harajaon mo, sa isaut maluman ni Roham di banwa tongon songon na di banwa gijang, leon matuhami sa darion hanguluan siapari, sa sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasa dame jalo hamu mapasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim. Begitu besar kasih Allah pada kita, diberkatilah anak cucu kita di mana-mana. Tuhan mengubah miskin dan menjadikan kaya, yang merendahkan dan meninggikan juga. Berbahagialah bagi orang yang percaya, anak cucunya